a la Juventud Filipina by Jose Rizal. Alza tu terza frente, Juventud Filipina, en este día. Luce resplandeciente tu rica galardía. Vela esperanza de la patria mía. Vuela, genio grandioso, el es infondi noble pensamiento, que lance vigoroso, más rápido que el viento, su mente virgen al glorioso asinto. Baja con la luz grata de las artes y ciencias a la harina. Juventud, y desata la pesada cadena, que tu genio poético encadena. Vi que en la adyente zona domoraron las sombras del hispano. Esplendente corona, con pía y sabia mano, ofrece al hijo de este suelo indiano. Tú, que buscando sobes, en alas tu rica fantasía, del Olimpo en las nubes, ternísima poesía, más sobrosa que néctar y ambrosia. Tú, de celeste asinto, melodioso rival de Filomena, y invariado concinto en la noche serena, disipas del mortal la amarga pina. Tú, que la pina dura, animas al impulso de tu mente, y la memoria pura del genio refulgente, eternizas con genio prepotente. Y tú, que el vario encanto de febo amado del divino apeles, y de natura el manto con mágicos pinceles, trasladar al sencillo lienzo sueles. Curet, que saca el llama del genio al lauro coronar expira, esparciendo la fama con trompa pregonera, el nombre del mortal por la anca estira. Día, día felice, Filipina gentil, para tu suelo, al potente bendice, que con amante anhelo, la ventura te envía y el consuelo.